Tšau, on siis järjekordne hommik. See ilmateade ei pea ikka üldse paika, sellepärast et eile ma lõpetasin päeva varem, sellepärast et lubas pärastlõunaks vihma. Vihma ei tulnud, kuni kella 4 hommikul tuli kõva padukes. Ja nüüd ta lubab ka päeva peale vihma, nii et ma ei tea, mida oodata. Hakkame lihtsalt otsast minema ja jalutama ja vaatab, kuhu me siis jõuame. Ilmselt mingil hetkel oleks vaja süüa hommikust, aga nüüd peab hakkama seda siin planeerima, sellepärast et ei ole nii nagu Prantsuse teel, et sul iga natukese aja tagant on mingisugune kohvik. Ma arvan, et see ei ole nii. Vaatame. Üritame kuni 30 kilomeetrit, siis on üks suurem linn, ma panen selle kaardiga siia, ma ei tea, kummale poole see tuleb, kuskile kõrvale selle vaatetelefonist, mis on see tänane plaan või kuhu ma õigemini jalutasin, sest tagantjärgi on seda lihtne teha. Ja sööme hommikust, jalutame, filmime ja see ongi suures osas tänane plaan. Tegemist on Norfolki männiga, selle tunnusteks on korrapärased astmelised oksaringid ja dekoratiivne välimus, mille tulemusel teda sageli istutatakse aedadesse. Ta küll ei ole tõeline mänd, aga ta kuulub sinna sugukonda. Pärit on ta Norfolki saarelt ja peamiselt on ta levinud nii Hispaanias ja Portugalis pehme kliima tõttu ja pigem siin Camino puhul on teda näha linnalistes või aianduspiirkondades. Jätkates meie bioloogiatunniga, siis tegemist on sellise taimega, millel nimeks inglitoru. See on pärit Lõuna-Ameerikast. Tal on suured rippuvad trompetikujulised õied. Tavaliselt on need kas valged, kollased või roosad. Lehtpuu või põõsas, mida kasvatatakse tihti dekoratiivselt, õitseb rikkalikult ja lõhnab sageli päris tugevalt. Küll aga kõik selle taime osad on tugevalt mürgised. Allaneelamine võib põhjustada hallutsinatsioone, südameprobleeme või isegi surma. Ajalooliselt on kasutatud seda ka šamaani rituaalides. Camino kontekstis on ta siin Galiisia ja Portugali aedades, kus seda hinnatakse ilutaimena. Kuigi see on eksootiline ja vilku püüdav, siis tegelikult soovitatakse sellest hoida eemale nii inimestel kui ka loomadel. Siin on kanadega ikka mingisugune teema. Jalutan parasjagu linnast välja, pealt näha. Ei ole tegemist justkui maapiirkonnaga, aga hopsti. Kanad on täpselt siin samas. Ma olen selle teistega ka tegelikult rääkinud, et see on kuidagi natukene naljakas, kuidas siin neid kanu ja kukekiremist tolereeritakse. Et mõned austraallased ütlesid, et kui oleks neil oma maja kõrval mingisugune kukk, kes niimoodi hommikul lõugama paneks, siis oleks kohe kõik naabrid kallal ja keelaks selle ära. Siin, nagu ma juba ühes eelmises Prantsuse tee videos mainisin, et see on kuidagi tavatult tavapärane, et need koduloomad on küladele või inimestele niivõrd lähedal, kui ütleme, nad on siis avalikus ruumis rohkem kui taluõuel. Olen siin kohanud selle aja jooksul 2 Läti kuti. Üks nendest juba mitu nädalat tagasi tuli väga ulja plaaniga, et teeb Camino Prantsuse tee läbi 16 päevaga. Ja selleks ajaks, kui mina temaga kohtusin, oli ta juba 8 päeva järjest teinud 55 kilomeetrit.
ja siis ta pidi teist sama palju veel tegema. Aga selleks ajaks olid tal juba nii suured villid kandadel ja viga, mis tema tegi, oli see, et selle kompiidiplaastri pani villi peale. Tegelikult see kompiidiplaaster, nii nagu mina olen aru saanud, on pigem selle villi ennetamiseks või siis selle suuremaks kasvamise ärahoidmiseks varajases faasis, kui hakkab tulitama. Aga tal oli juba tekkinud veri sinna villi sisse. Ja siis üks kohalik seal alberges, see oli seesama koht, kus ma Prantsuse teel näitasin seda hipi ööbimist. Ja tema siis torkas nõelaga läbi, jättis niidi sisse, lasi tühjaks. Ja siis ma kogu aeg mõtlesin, et mis sellest tüübist saanud on. 2 päeva hiljem jooksin kokku ühe šveitslasega, kes ütles, et tema nägi ka ühte hullu Läti tüüpi. Ma ütlesin, oot, see sama või? Tuleb välja jah, et see sama. Ja 2 päeva hiljem oli ta käinud ainult 8 kilomeetrit ja läks koju. Ehk et see tema üritus ei katki. Ja eile rattaga üks samamoodi Läti kutt alustas Saksamaalt, on siin Hispaania igatepidi läbi sõitnud ja ütles, et siin Hispaanias, eriti veel Camino teel, on rattaga nagu maru mõnus matkata. Sellepärast, et sa saad omale selle Camino passi ja nii kaua, kui sa lähed mööda neid Camino teid, esiteks sul on tee märgitud, see on rattaga sõidetav, saad ööbida 10 euro eest, oleneb kus kuidas, albergedes. See distants, mis sa päevas läbid, 60-70 kilomeetrit, täiesti mõnus ja paras. Ta ütles, et ta viimased 2 kuud elanud ainult pasta najal, et tal on kotis pasta, mingi ketšupi, soust või kaste, oma pott ja mingi värk, millega ta saab vett keeta, sööb pastat, sõidab jalgrattaga ja nüüd läheb ka Portos lennuki peale, kas 18. või 21. Ja ütles, et see rattalennukiga saatmine ei ole ka mitte midagi hullu. Pakid ta mingisugusesse pakkasti, võtad ära esiratta, lenksud, sadula, pedaalid, 45 euri või midagi ja läheb. Ehk tegelikult see ei ole üldse paha mõte seigelda siin Hispaanias Camino radadel rattaga ja nautida ja kasutada seda infrastruktuuri. Siin on tegemist siis mingisuguse oma aja vesiveskiga. Ehk see vesi siis juhiti ilmselt siit mööda seda kivi siia hoonesse sisse. Ja siin vaatame, kuidas see telefoni valgus näitab. Ilmselt ta kuidagi tuli siis, kus see kanal on. See kanal läheb siia alla ja ilmselt siin siis jahvatati ja siis see alumine osa ajab siis seda kivi ringi. Ja väljas oli ka kirjas, et Portugalile omaselt täpselt nii nagu need riiete pesemise kohad olid kohtumiskohad, kus jagati siis teadmist ja aidati üksteist. Väljaspoolt ei oskaski nagu midagi öelda, aga selline ta on. Ja mis meil natukene üllatab, on see, et see on üks vähestest sellistest siltidest, mis selliste asjade juures on. Ideaalis võiks muidugi natukene paremini ja natuke rohkem olla inglise keeles, aga vähemalt seal oli paar lausetki, et sa saad aru, millega on tegemist.
Kõige mõnusam on see ilm siis, kui ta on võrdlemisi ühesugune, just mis puudutab sademeid. See, et vahepeal tibutab õrnemini, siis tugevamini, siis ei tibuta üldse. Et koti kontekstis ei ole see väga hull, sellepärast, et mul on see pakitud sellisel moel, et ma võin põhimõtteliselt sellega jõkke pommi hüpata ja mul jäävad asjad kuivaks. Aga just selle elektroonika osas on niimoodi, et kus sa seda kaamerat paned ühte kotti, siis kardad vihma, siis paned veekindlasse kotti, siis see jälle kolksub siin, siis paned teise kotti. Ja näiteks see suur statiiv, mis mul kaasas on, mis ma olen paar korda kasutan, selle ma panin siia rihma külge niimoodi, et ma põhimõtteliselt saan selle, kui ma võtan õlarihmad ära, puusavöö jääb, siis ma saan selle niimoodi kätte, et ma ei pea kotti seljast ära võtma. Aga kui mul vihmakatte peal on, siis on see loomulikult jälle palju keerulisem. Vot. Selline väike rant siia selle vihma teemal. Iseenesest, mul on see vihmavari ka. Ja vihmavari on selline mugavusese, et võiks ise läbi märjaks saada või nagu poncho võtta, vihmamantli, vihmajope. Aga vihmavari tegelikult hoiab päris palju neid sademeid ära, aga selle häda on jälle see, et mul ei ole ühtegi nagu head mehhanismi veel siin välja leiutatud, kuhu ma selle vihmavarju panen, kui mul teda enam vaja ei ole. Ja siis ma pean jälle selle koti seljast ära võtma. Ühesõnaga, selle koti seljast ära võtmisega on kogu aeg mingisugune jura ja seda teha ei tahaks. Ehk et see tuleks siis välja leiutada mingisugused kiirkinnitused või muud mehhanismid, kuhu siis asju vihmarežiimis kinnitada ja kuhu asju siis kuivas režiimis kinnitada. Et tuleb neid mingisugused haakeid ja konkse siia juurde leiutada. Sest eriti veel üksi matkates, kui sa iga kord pead võtma selle koti seljast ära, kui sa midagi tahad, ja sa jäädki käima seda teed. See mäkketõus seal metsa vahel oli päris karm. Ma arvan, et 20 minutit oli seda ronimist. Aga nüüd on see asendanud sellise natuke tasapinnalisema teega. Buen camino. Ja üks asi, mida siin kogu aeg öeldakse, et kes vastu tulevad, on kas Buen camino, siis on Buenos dias ja siis mängitakse selle S-iga ja liidetega, et seal mõni ütleb lihtsalt dias, mõni ütleb bon dia, ega siin väga vahet ei olegi. Aga kui inimesed vastu tulevad, siis seda bon caminot, noogutust, Buenos dias, seda saab siin päris palju. Väikene pro tipp neile, kes siia tulevad, just sotsialiseerimise aspektist, on kahte sorti inimesi laias laastus. Et need, kes lähevad teiste inimestega rääkima ja neil ei olegi üldse palju millekski vaja, lihtsalt ütlevad tere ja kohe tuleb jututeema. Ja siis on ilmselt teistsugused nagu mina, kellel iseenesest ei ole selle rääkimise vastu midagi. Ma hea meelega räägin, kui ma juba olen tuttavaks saanud. Aga just see esimene tutvus, et kelle juurde ma lähen rääkima, mida ma talle ütlen ja nii edasi. Et siis palju lihtsam on see, kui inimesed loovad võimaluse teistel inimestel tulla ja alustada seda vestlust. Üks on see, et sa ei saa kommenteerida välimust, riietust, eriti veel siis, kui on mehelt suunaga naisele. Siin on küll olnud selliseid juhtumisi, kus mingisugune noorem härrasmees teeb komplimente, ütleb tüdrukutele, et nad näevad nii kenad välja. Ja siis natukese aja pärast on kuskil Camino Facebookis postitus, et näed, seal ahistatakse ja mingisugune pervert, kes ringi liigub. Et need jutud on siin võrdlemisi kerged tekkima ja eriti veel siis, kui on tegemist, ühelt poolt on ekstrovert, teiselt poolt on introvert ja siis on kultuuriruumi segadus ka seal vahepeal. Ühesõnaga,
parem on seda mitte teha. Ja siis on see keelebarjäär, sul on inimesi nii palju, sa ei tea kunagi, et kes see räägib seda sinuga sama keelt ja mis mitte. Ja minu jaoks on kõige ebamugavam on võib-olla see, et kui sa satud vestlema või jääd kinni inimesega, kes võib-olla ei räägi seda keelt sellisel tasemel, et sul oleks temaga mugav vestelda. Mida siis teha? Näiteks kui inimesed tulevad vastu, siis näiteks siin on sellised head kohad kotirihmadel, võid panna mingisuguse, nii nagu on need, näevad välja nagu tikitud, aga tegelikult need kleebitakse kuumaga või millegi iganes. Rihmade külge näiteks 2 lippu. Üks on Eesti lipp, teine on Inglise lipp. Kõik inimesed, kes vastu tulevad, näevad neid ja siis on kohe võimalus alustada, et mis lipp see selline on? Kus sa pärit oled? Ma ei olegi seda lippu ennem näinud. Ma tean seda, see on see väike riik. Sa oled esimene inimene sellest riigist, keda ma kohtan. Või täpselt sama teema on tagakoti peal, kui jalutad seda õiget pidi. Et nii hea oli vaadata, kellel oli seal Austraalia lipp peal. Kohe jõudsid kõrvale, kohe hakkasid inglise keeles rääkima, et ükskõik millest, et küll seal eestlased käivad tööl või küll need kängurud on seal, valmistavad peavalu ja sul on see ühine teema. See, et sul on see merikarp, see on kõigil, see ei erista ja see ei aita mitte mingisugust juttu alustada. Üks inimene, kes mul näiteks vastu tuli, tal oli mingisugune 15 sentimeetrine kaisukaru, mingi mõmmik oli siin rihma küljes. Me lähme üksteist nii kiiresti mööda ja ei ole endal ka seda tahtmist igat asja uurida. Aga kui me oleks kuskil kohvikus või läheks samad teed pidi, siis on jälle täpselt selline eriline asi, et kuule, miks sa seda väikest mõmmikut kaasas nagu tassid? Ühesõnaga, palju niisuguseid näiteid. Jutu mõte on selles, et kui tahad sotsialiseeruda ja ei taha loota nagu sellele, et need ekstroverdid leiavad sind üles puht kogemata. Ja miks nad peaksidki, kui sa oled nagu täiesti tavaline ja sulandud ülejäänud 100 inimesega täpselt samasugusesse halli massi. Võib-olla nad komistavad su otsa kuskil vetsu järjekorras või söögi järjekorras, aga kas see on siis see? Et ise pead teadlikult looma neid võimalusi, mitte oma välimuse, mitte oma riietusega, vaid mingisuguste aksessuaaridega, mis on neutraalsed, mis annavad inimesele võimaluse samastuda ja võib-olla ka hea, kui kuidagi tuleb see keele aspekt välja. Igal juhul sellised mõtted. Minul on ka, eriti see vastu tulles on nüüd probleem ja ma ei ole kindel, kas see hea või halb on, aga mul on ammusest ajast tehtud siia see tätoveering. Ja häda on nagu selles, et seal Hiina, Aasia maades on need hieroglüüfid erinevad. Palju on nagu sarnasust, aga on mingisugused semantilised erinevused. Ja siis on päris palju niisugust jauramist, et ma tunnen ära küll, mis sul seal kirjas on, et see ei ole hea. Ma olen neid vestluseid nii palju pidanud nendega, kes oskavad paremini inglise keelt, kes halvemini, kes oskavad seda selgitada, kes teavad seda tausta. Aga see on kogu seda jama vaja. Nii et järgmised, kes mõtlevad, et võiks omale mingisuguse hernesupi Hiina hieroglüüfides kuskile nähtavale kohale tätoveerida, et siis Eestis ei ole sellega probleem. Aga nii, kui sa näiteks tuled siia Caminosse või lähed kuskile Aasia maadesse, et siis vaadatakse sind teistmoodi ja eriti on veel siis, kui on selline kahemõtteliselt mõistetav. Ma nüüd pean mõtlema, kuhu kohta ma minema pean, sellepärast, et siin on üks märk. Vaevalt sealt metsast, kes kurat sealt metsast tuleb. Ja siis siit. Ja kui on selline kahemõtteline ja siis eks see haritus ja teadlikkus nende inimeste hulgas on ka erinev.
mõni lihtsalt tuleb, et ma tunnen ära, mis see on, see ei tähenda head asja. No sest ta lihtsalt ei oska ennast nagu paremini väljendada või on seal mingi semantiline keerukus. Et see on üks näide sellest, kuidas seda mitte teha. Et tee sina midagi paremat ja mõtle sellele, kui sellisele matkale tuled või üldse lähed kuskile sellisesse kohta, kus on palju võõraid inimesi, siis paku seda võimalust, et need ekstroverdid seal seltskonnas või kes seal vastu tulevad või sinuga koos on, et neil oleks millega sinuga seda vestlust alustada. See oli mu selle pika mõtte tegelik mõte. Metsa vahelt oleme siis liikunud sellisele kiirtee kõrval olevale kruusateele. Tundub olevat mingisugune kohvikumoodne asi. Kell on 10:15. Täitsa paras oleks siin paus ära teha ja siis ka õhtune video lõpuni teha. Et seal on mingisugused tõlked ja thumbnail ja muu siuke kraam, et hea on kasutada sellist pausi hetke. Aga lähme vaatame, mis siin sees siis on. Kuna ma eile sain alles ainult friiteid, siis ühtegi magustoitu pole ka ammu enam söönud. See vahvel lasti soojaks, šokolaad on siin sulanud. Sellest me alustame. Ja siis siin on mingisugune peregrino salat. Siin on muna, pähklid, kala, igas kraam, porgandid. See on kogu korralikult täis ja siis on aega rohkem jalutada ja antud hommikusel lõunasöök ühes. Kõht on nüüd täis. See osutus äärmiselt populaarseks kohaks. Ei tea, mis on see põhjus, kas on asukoht või kaugus sellest lähtepunktist, kus see inimmass kõik tuli. Igal juhul salat oli toekas. Kõik kokku, mis näha oli, läks 14 midagi sentidega. Sellega nüüd peaks õhtuni hakkama saama. Ja täna on plaan, kui ilm hoiab, siis jalutada natukene pikemalt. Ehk saaksid kiiremini ranniku äärde natukene vaheldust, sest praegu on ikkagi kõik suke suhteliselt same. Ja äkki kui saab siit rohkem kui 100 kilomeetri kaugusele, siis see vastu tulevate inimeste hulk ka väheneb, et see ei ole midagi, mida üle ei elaks, aga kui sa liikusid nendega samas voolus, siis sa küll nägid inimesi, aga nad ei tulnud sulle kõik vastu kogu aeg. Mingil hetkel see hakkab veidike tüütavaks muutuma, kui sa oled põhimõtteliselt ainuke, kes siin vastu voolu ujub. Aga mis see kell on? 11:16. Ma arvan, et mingi 4-5 võiks ikka jalutada. Vaatame, kas sellest plaanist ka kinni õnnestub pidada. Ja vaikselt läheb see tee nüüd uuesti üles mäge ja metsa vahele. Bioloogiatund number 3 minusugustele inimestele, kes ei tea taimedest suurt mitte midagi. See selliste suurte sinakate õitega on hortensia. Ja see on täiesti levinud ja tavapärane taim siin Camino ääres. Kasvatatakse seda peamiselt ilutaimena, sest see kliima neile ilusasti sobib. Iseloomulikud on siis suured kerajad õisikud, mis siis koosnevad omakorda paljudest väiksematest õitest. Õied võivad olla valged, sinised, roosad või lillad. Ja see on siis üks hortensia sortidest, millel need õied on siis tavapärasest võib-olla veelgi suuremad. See Caldas del Rey tundub vähemalt kaardi järgi vaadates seda pindala
mis tundub linna all olevat kõige suurem, millest me täna läbi jalutame. Aga kell on 12:44 ja see on ikkagi natukene liiga vähe. Seega praegune plaan on endiselt selline, et kuna vihma ei saja, olgugi, et tuul natukene tõuseb, siis jalutame 2-3-ni ja siis alles hakkame edasi mõtlema, millisesse seal Bergesse ja kuhu me lähme. Pole ammu ühtki kirikut põhjalikumalt jälle pilti püüdnud. Kuna ma siit nagu nii mööda jalutan, siis vaatame korra seda ka lähemalt. Ma ei tea, mida ma ootasin. See on nüüd teine kirik, kuhu ma olen sisse astunud. Esimese ma vist pool kogemata valisin õigesti, sellepärast, et see oli tõesti kõrged laed, suur, palju kulda ja karda. Ja tõesti vaatasid siukse nagu imestusega. Siis siin astusid sisse, siis kirik on kirik. Aga minusugusele, kes oskab lugu pidada võib-olla ainult sellisest erakordsematest kirikutest, siis see paraku sinna kategooriasse ei kuulunud. Aga palverändurid käivad, istuvad, mõtisklevad. Seda eesmärki need ju kahtlemata täidavad. Nüüd peame siit Caldas de Reis linnast läbi saama. Ja nii nagu siin kõrval oleval kaardil on näha, siis tegelikult edasine tee suuresti kulgeb küll trassi kõrval, aga selles mõttes ikkagi väiksematel teedel, sellise pigem metsavahelisel teel. Eks me näeme, kuidas see tegelikult on. Aga sinna Ponte Reida või mis iganes selle koha nimi oli. Siin on 21,5 kilomeetrit. Kell on 1. Ma ei ole kindel, et me päris sinna välja jõuame. Aga vähemalt suund sinnapoole on. Eks vaatame, kuidas see tegelik elu siis kujuneb. See ei ole kirik, aga tundub vähe jõukam. Siin on see sama kivist versioon nendest puidust viljahoidlatele, mida me varem oleme näinud. Prantsuse videos. Kui Prantsuse teest ma peaasjalikult mäletan selliseid samamoodi kruusateid. Aga minu meelest need olid palju laiemad ja tihtipeale sellised, mille peal saab ka autoga sõita. Siin aga pigem on selle autotee kõrval sellised väiksemad jalakäijatele mõeldud rajad. Ja minu meelest teeb see selle jalutamise natukene rohkem nauditavamaks. Standardvärk. Mõtlesin, et asfalttee, inimesi vastu ei tule. Mis värk on? Sinnapool on tühi, raudtee, sinnapool on tühi. Aga miks ma tulin üldse siia? Oli sellepärast, et ma nägin, et keegi tuli mulle vastu. Ja siis ma keerasin selle tee peale. Ja siis ühel hetkel vaatasin, enam ei tule vastu. Siis vaatasin kaarti,
ja no siis ma olen täpselt siinsamas, kus ma nüüd olen. Aga selleks, et saada õige tee peale tagasi, on meil vaja minna siit läbi. Perse. Nüüd telefoni taskust mõelda. Lähme siis vaatama. Õnneks siin on võrdlemisi kõva see. Ai. Nõgesid. Mingisugune busa. Ai jaa. Siin rohelises võsas on palju rohkem. Näed, siit on nüüd näha. Nägin neid nõgeseid natukene liiga hilja. Aga ei ole hullu. Lähme siit edasi ja saame õige tee peale tagasi. Ma ei ütleks, et see kuidagi tänasele päevale iseloomulik tee oleks. Pigem on tegemist erandiga, aga vahepeal viskab ette ka sellist teed. Tänase päeva pikkus on mul siis 37 kilomeetrit ja enamus ajast on olnud see tee selline. No, loomulikult on vahepeal mingisugused külad ja asfalti ja natuke vähem metsa, aga nii-öelda suures plaanis on see jalutuskäik ikkagi olnud päris mõnus. Ja ma ennem ütlesin seda ka vist, aga võrreldes nii-öelda seda sama distantsi, et 50 kilomeetrit Santiagost Prantsuse teel ja 50 kilomeetrit siit Portugali teest siis Santiagoni. Ja minu meelest see Portugali tee on palju selline looduslikum, jalasõbralikum, selles mõttes, et sa kõnnid ikkagi enamjaolt inimestele mõeldud teedel, mitte auto- või jalgrattateedel, kus siis on inimesed ka mahutatud. Ja mis on väga positiivne on see, et ei ole tunda seda lehmasõnniku lõhna ja ei ole üldse selliseid külasi. Ja kui Prantsuse teel need teed läksid enamjaolt läbi külade, siis siin nad ikkagi lähevad pigem külade kõrvalt. Ja kui sa tahad kuskile sööma minna, et siis sa pead sinna külla ise sisse siis keerama ja see mõnisada meetrisid käigutee pealt maha minema. Aga üldjoontes tänase päeva mulje on positiivne, et selline mõnus jalutuskäik looduses. Ma arvan, et nii võib selle kokku võtta küll. Kes see ütleb, kus kohast läheb piir nii-öelda usulistele põhjustele jäetud mingisuguste meenete vahel ja prügimäel? Selles mõttes siin on igasugust kola. Keegi on jätnud oma mingisugust kinda siia, mingid sallid, mingisugust paberimanti. On see siis prügi või see ei ole prügi? Kes sellele vastata oskab? Sest no ma ei tea, silmale ta ei ole ilus vaadata. Parandan, vähemasti minu silmadele. Nii, hakkame kohale jõudma Pontevedrasse. Päris korralik jalakäijate sild on tehtud.
Seda loomulikult kindlalt ei tea, aga laius on küll selline, et see võis kunagi olla autosild. Aga kuna üks on paremat kätt ja teine on vasakut kätt, siis võib-olla see jäeti siis jalakäijatele. See on ikka palju suurem linn, kui ma arvasin, et on äkki isegi üks suurimaid seal Portugali teel siiamaani, mis vähemalt mul on õnnestunud läbida. Lastele tehakse mulle. Korralik peatänav. Natuke üllatab see melu, mis siin käib. See on nagu vana linn, aga baaride asemel on mingisugused asjalikud poed. Siin lapsi on palju. Ma ei tea, ma ei oskagi seda öelda, lihtsalt ma ei tea, mida see rahvamass siin teeb, aga siin kindlasti palju enamat kvanti joomis- ja söömisvõimalused. Kas need on nüüd siis apelsinid või mandariinid? Need on isegi siia alla ja autoratastele kukkunud, et kui vähe upitada rohkem tahaks, siis oleks täitsa võimalik siin keset linna omale apelsine või mandariine saada, midagi kummad need on. Vaatame, seal ees peaks olema siis meie täna õhtune esimene loosikõrvis kommunaalalberge, mis on siin raudtee ääres. Ei tea, kas see kui palju see läbi kostab, aga lähme vaatame, kas kohti on ja mis sellest edasi saab. Nii palju, kui seal alberges rahvast oli, ma polegi kuskil enam näinud. Kui ma ei eksi, siis mina olin 66, kes ennast sinna sisse kirjutas. Mis tähendab seda, et see üldala on rahvast täis, pesumasinad huugavad. Ja ma ei viitsinud sinna jääda oma asju pesema ja klattima. Ja puhaste riietega on ikka niivõrd palju parem matkata, seega ma tulin siia Lidli kõrvale tööstuslikku pesulasse. Mul on sellega päris hea kogemus, mitte nii nagu nendega, mis seal albergedes on, mis on nii-öelda kodukasutusele mõeldud. Esiteks nad pesevad kauem, teiseks nad sulatasid mul selle lukku ära. Ehk et siis plaan on järgmine. Panen riided pesema, käin Lidlis, mis on siin samas kõrval. Tulen tagasi, teen aega parajaks, teen videosi, panen asjad kuivama või sinna kuivatusrežiimile ja siis on sinna Hostelisse tagasi minek ja ongi päev läbi. Niimoodi ma siin siis istun, ootan kuni 7 minutit veel peseb pesumasin ja siis 20 minutit veel kuivati ja samal ajal teen ma seda videot. Ma arvan, selle video kokkupanemiseks läheb siin üks tunnikene vähemalt, et siin saab alustatud ja seal siis lõpetatud. Midagi ei jäänud.
riided on sisse visatud. Nii, temperatuur 60 kraadi. Start-stop 19 minutit ja siis on valmis. Riided on kuivad. Mis kuivad. Väljas küll sajab veits vihma, aga ei ole hullu. Aga siit samast pesumajast ma ka lõpetan. Panen tänaseks video kokku. Näeme homme. Tšau.